An chéad ceacht eile ba mhaith liom go dtriailfimid. So, caithfidh tú a bheith ábalta scéal a athrú chuig graf. So, léimid an scéal seo. Thosaigh mé ag siúl ar scoil go tubaiste, ach ansin rith sé liom go raibh mo chuid leabhar fágtha agam sa bhaile agus bhrostaigh mé ar ais lena bhfáil. Ansin thiomáin mo mháthair ar scoil mé ionas nach mbeinn déanach. Ok, so I started walking to school steadily, but then I realised I'd left my books at home and I hurried back to get them and then my mother drove me to school so that I wouldn't be late. So tarraing graf le suíomh ón mbaile ar an y-ais agus am ar an x-ais. So déan pause ar an fís seo anois le do thoil agus déan iarracht é sin a dhéanamh. Ok, so táimid chun féachaint anois ar an freagra. So seo an am ar an x-ais, an ais cothrománach, horizontal, agus seo é an fad ar fad ó bhaile ar an y-ais, an ais cheartingearach. Ok, so chun é sin a léamh arís le suíomh ón mbaile, so distance from home ar an y-ais agus an am ar an x-ais. So thosaigh mé ag siúl anseo go tubaiste, I walked steadily to school. Steady pace. Bhrostaigh mé ar ais. So tá sé seo níos géire, cé go bhfuil sé ag dul síos, tá sé, tá an líne seo, so say abair go raibh tú ag féachaint ar seo agus cnoc é seo, tá fána an chnoic anseo, the slope of an taobh seo den chnoic níos lú ná fána an taobh seo. So bheadh sé níos deacair, abair go raibh tú ag siúl suas an cnoic seo, bheadh tú ag iarraidh siúl an taobh seo in ionad an taobh sin, tá sé sin níos géire. Ok, so tá an fána de seo níos mó agus ciallaíonn sé sin then go raibh go raibh an fad thar an am, go raibh an fána, go raibh an luas anseo níos mó. Ok, so bhrostaigh sé ar ais and then bhí sé bhí sé ag ag an mbaile ag fáil a leabhar saghas ag dul isteach sa charr so ní bhí sé fós sa bhaile ar feadh cúpla nóiméad agus ansin thiomáin a mháthair é go dtí an scoil. É nó í. So ansin bhí sé i bhfad níos géire then arís. Ok, so bhí sé an-tapaidh ansin. So seo é an líne, an áit a raibh sé ag dul i bhfad níos tapúla ná na línte sin. Ok.